Dolly Parton hi January ni so pakwa kumsang kadzakwa somli paruka Tennessee a piangin unaw som pahni izatan ni a phir an ombokani chung kore thei taka changa selian ani a ahla phwa lar tak taka po hianin an chung ku khosak har sa chin ziate an re theina chanchin te a zep tel chin chung ko pa berle eizong tu om chun ni chin Dolly Parton ni pa Lee Parton chuanin anu pui fanau te ho chom nan East Tennessee tlang lama na rim takin a thok china ma se na pakhat chau thok lovin anu pui fanau te chom nan na shang ha takin a thok china ni Dolly Parton chuanin apa chu a fak viau china le khathiam lo le ziak le chhar thiam lo a shat to azonga pa fing ber thuak po mang thiam tak le sum don dan kong po shetakani ti na soi to a fa som pahni zn kol ngai chom ngai nei tu hianin re thei viau ma se a fa te chu kut do tu ma a chwa bik lova tin a en kol puitling vek boka heta chang ringot po hianin Lee Parton hi patai matak chung ko pa ber mo phurna sia ani ti a chiang viawani chutiang bokin Parton in no Caroline po in a fa te zong chu ama chawin in lama a buai pui hne viawa a pasal chu eizong tu berania wangin inaom tamman lova a chuak deuh reng china in lama afa te chu ama hianin alo wai pui berani Dolly Parton in no Caroline ni chuan in chung en kol tu ni chungin afa te lanau pang noi ve tak tak som pahni zet mai chu tu ma tha thlam bik nei lovin an mamu na zon chawa a wai pui veka Partonin anu chungchang a soidan chuan re thei viawin nei lo khanga viau chin mai la kan chen na intereu te chunga khanin minu le pate otbi khau lovin min siama in chung boruak atihlim om thiam chin hle ti na lo fak to a nu ber chuan in re theina awanga ril ro ha ru ve tak chung si in a fa te chuan in chung khurnuam an ti theinan a thei top a chwa chin ani Parton ni chuan in sum don na lama kapa fitna ka chuna music lama kanu ka chun ati thunga anu awanga rimoi lam ngai na hi ani bokani Parton ni nule pate hianin an fate chunau pangte anni a changin in khom an ngai poimo tirviawa Christian chung kwa anni a anu phei chuanin pathian thu hi a shil pe hle bokani an unawin anin khom zia china kaushan thil tia te Dolly Parton chu azai ve china kumrugmi lek ania changa azai chho chanin biakina changin bul a chanani kumsari ani in guitar per athiam der to boka mase guitar in lama siam chop mai mai ani a guitar pa ngai tak tak leina tur nei ve hek lo le apa in arem shat angin guitar a siam saka chu chu per azir ve tlau tlau chin ani apute a chuanin kumriat ani in guitar tak tak ale sak tange nge ni Dolly Parton te hi an khosak a harsat ve ema wangin kumpo latling lo no pang noi ve tak tak pon lama la in fiam rual lek ania chang to in anu le pa te chu sumlak lu ko nga an thei angin an rem shat angin an lo pui ve china Dolly Parton po mai cheno pang kumsom em po latling lo ani a chang to in local radio ale TV program shang ate azai kwal ve china zaina tur hi azong na sa ve china ni tin ama te hi smiling face takani awang hianin mel mu nuam takani a ngainat omreu takani a hlim mel pu vereng chin ani awang hianin mi ngainat pu a hlo a kumsom leka upa ani in showa le radio ate in lan theider to ani kumsom pathum leka upa ani in hla athun der to boka rimoi lamchu atui chil boka anu le pa te po in anuam ti na le atui na zonga an kaltir chat reng boka an support chawiaw boka ni anua phei chuanin zai chau ni lovin hla phwa te po atui chawa la a phwa anua la a hla phwa te po alar zui viau chin boka a hun laia artist larve tak tak Kitty Wells le Hank William Jr. te po in a hla phwa hi an saksak chin ani kumsom pakwa ani in Monument Records noya in ziak lut ve in pop singer aron ni chawa la athun nuala mase vandoi thlak takin a hla thun tam tak zinga pakhat chau chart a alang phathunga ni chupo billboard hot 100 ta alang phalo le ngala ama tak chuanin country lampang a on dewa country singer anga kala adua mase Monument Records lam chuanin a osang tak nen chuanin a in me don lovin an shia a chuwang chuanin adu dan chu an hnol saka mase a hnuwa ahla put it off until tomorrow ti chu country third lama paruk na hial aron ni thei ta tlat maya chuta chang chuanin a recording label lam chuanin country hla sak chu a in me zok ti an pompui ta a an sak tir chho ta a fu chho cher cher viau bokani
kumsang khazakwa somruk pasari ahan in her chuaka musician le country music entertainer ni bok ahun laya lartak Porter Wagoner chuanin Dolly Parton chu a show The Porter Wagoner show a performer ni turin asoma Dolly Parton po in apom sakani mase clear to lam chuanin performer masazok Dolly Partonin athak tak Norma Jean chu andu zo kawangin Partoni chu ansial na saviaw china a perform lai te chuanin Norma Jean minglamin an aw el china ni mase show nei tu ber Wagoner ber chuanin Partoni chu apui chahle a la te po thun puin an hit chhauta viawani an pani chuan la sang sang an thum chhauta zela an hit chhau zela mase Partoni zok chu solo anga akalin a hlate a hit hlei thei ta thlat lova Wagoner chuanin amang an pui viaw boka mase aban san du big lova na satakin Dolly Parton chu apui ta zoka kong angai to apui chhauzel bokani Wagoner chuanin Dolly Parton in hena chuan Jimmy Roger Milsiner Blues chu record turin ati a asoi angei chuanin Partoni chuanin a han record ta a hit ta viaw maya a hlo tling hle a alar zwal lai tak chuanin Partoni chuanin la sang sang ati chunjom ta zela a record chunjom ta zela a hit chhauta viaw bokani chungzinga chuanin mizo zinga polar ama laphwa ngei God of Many Colors te pokha atel bokani a solo single sele Wagoner nena anduit na late chu hit viaw hlom ma se tu nu thlenga la hit reng ero Jolin ti kha ni a kumsang khazakwa somsari pathuma release dai to kha ni a arei to hle UK lama phei chuanin a hlo tling a hla Jolin awangin ama Dolly Parton po khovel deng chhuakin alar pha anti hiala mase mitam tak chuan hei in pom lo mai thei a chan chu God of Many Colors emo Islands in the Stream ti hla achanga shelar in tam mai thei bokani mase Jolin hi alar pui ber anti chuani a kumsang ni somni paruk ani to a ngai thatu hi alna tam via fani kumsang khazakwa somsari palia ahla hit I will always love you ti ati chuaka hela hi kumsari vel zet alo tho pui to ama puina se chin tu aduit pui chin ashawa poin lan sak chin Wagoner ne na an tho dun na atop nuwa aphwa ani a hela hi mitam tak chuanin ahla phena athon thu om hi an sha chhel deuh china breakup song ang dawin an ngaya in ngai zong pani in kara anin manga in top dan chung chang vele mo an ti china mase chu tiang chu ani hau lo hela hi atho pui chin Wagoner ta na aphwa ani a Wagoner ne na an tho dun na an ti top chung chang ani a anin chen shan na hla ani boruak chia eng ma om hau lovin a show a chwa sanangaya boruak chia eng ma om hau lovin an tho dun na an ti topa mani ve akal sang to turin chatakin an tho dun na an ti topa ni chumi be chana aphwa chwani a Wagoner ta na aphwa ani bera ala thupui I will always love you ti ania wang hianin Wagoner chu anga izong ti na emo an lo ti china mase chu tiang ani hau lo thopui chatak mai bel tlak rin tlak ama poina a hlo tin pui ani na achang zoka amangai thu a hlan na angani a ata na mi hlutak ani reng to tur thu apuan chhuana zokani ahlapwa I will always love you ti chu Elvis Presley chuanin ama sakatan alo du viawa Parton po in sumi chu a shatter chuanin a phur viawa Elvis Presley sakatan po a phal boka mase Elvis Presley a manager chuanin publishing rights chungchanga soibuai deu anei awangin Parton chuanin ahlapwa chu Elvis a sakatan adut le talawa aman asata zo kani mase a hlotling ta a million chuang alak lu pha bok hela hi kumsang khazakwa somkwa pahnya ti chwa da bodyguard ti film khan achang tu no ber anga chang zai thiam lar ni bok Whitney Houston khanin aron savele a hit non le viaw mai ni Dolly Parton hi zai thiam le hlaphwa thiam ani ngot lova voice actor ani tel boka animated film Romeo and Juliet tia chonin a owa thoa Romeo and Juliet tiani mia lavenia Romeo and Juliet tiani tin producer ani tel boka kumsang ni somni pathuma a rock album masaber ni turin rockstar ti chu a release le boka rimoi ngai na ngang ani boka adam chungin na po thok to lo se ele in tur atla cham to lowang ti thei tur khopin sum a thok chuak nem to a mase chu ti chung po chuanin rimoi khovel chol san atum chuang lawani kumsang ni somni panga apo ala active viaw bokani
Mga inalama chuan Dolly Parton hianin kumsang khat zakwa somruk pali lamdai to khanin avoi khatna mi padu deuh hi atong ve a inrin ni zi ngani a Xavier County High School atanga a graduate tuk ani boka Parton hi chu wishy-washy laundry meta a in su a pon lama chuanin cold drinks in pa in a han chuak thoveng ve zwa ya chuta tak chuanin tlangwal chhelau tak mai Carl Thomas Dean chu aron ding hlol maya mei chedu om tak Dolly Parton bula chuanin ni asana ro puisi a athom no in bella a ho thambok si a asan barn mayang tin zai takin han shil vela Parton ni po in chatakin alo dong song boka anin bechun zom zela chumi nuwa in kom chawin anin kara in du ton na piang chawin anin ngai zong ta ni ti chuan kumsang khat zakwa somruk paruk me ni som thuma anin neya Carl Thomas Dean hi pazak zum ve chi ani a tin mi mit fuk na ni du lo ve chi takani boka anupui hi zai thiam lar ni ma se show ani ina vela hian wall out taka han in lan pui emo wall out taka han choi om hi ani ngai lem lova ma se a phena apui na se em thunga mi mit fuk na ni adu lo wang chau zoka wall out taka anupui hi han kalpui am han telpui chin ani lo mai chawani Mase mitam takin chu tak mai chu ani lo zonga lo kwai lekin an nu pa chuanin nu palem tak in mangai ton tak tak lo apasal po in support chape lo angin an lo chua sak china an nu pa po in hun an mangdun ngai lo ti an ti chin Mase Dolly Parton chuanin dot fekani yaron ti a apasal chu public taka in lan ve ngai lo ani awangin a choi om chalo ti na ani chuang lova apasal chu mi romantic tak mai ni a apasal chuan ama tan poem te po lo phwa sak boka tin surprise po a sha chin viau tin apasal chungchang hi asoya Masya van dwai thak takin kumsang ni somni panga khan apasal hian aboral san to ani kumsom nga pahni zat anin nei manani kumsom nga pahni chuang zat anin neya masya fa ero an nei lo thunga hi achan chu Dolly Parton ni shisel na wang chawani Dolly Parton ni pasal hi kumsang ni somni panga march ni thuma kumsom riat pani mi ni na bawralani apasal thi achanga kumkhat le tharei lo te nuwa ani po abawral ve ta ni Dolly Parton hi mei che sel lo ve takani a kumsom thum apel de hnu loka endometriosis le hysterectomy aneya chuwang chuanin fanei po ariski mmb ka tin wait again vak bokani tin kala lungti omawangin alo boy ve chin viau boka Ashisel na hi apan na alaw rei ve viau to ani arukin alaw boy chin viau Dolly Parton hianin cancer nat na anei ti afen sele mi pui ti asya tirlok lo boka Ashisel na din bun vel hi asoi lang du ngai lo achan chu a thei chung chu angai hlut ber rimoi manga phet boy hi adu ve a chu ahlim na ani bokani arukin a cancer chu enkol na akalpuya media shata asoi lang du ngai lo ani Dolly Parton hi August ni somni pakhat khan Nashville, Tennessee Cancer Center enkol ani a Masya van dwai thak takin August ni somni panga khan kumsom rian mi niin abawral tani Dolly Parton hi cancer nat na awanga bawral ani Dolly Parton hi publica a inlan nun bernita chu June thak ani a August ni sompali khanin night flight expedition a inlan turati ani a mase muna inlan thei talawa in lama changin video aron siam chopa ashisel na din mun a chadlawa wanga kal theilaw ani ti na ron soyani Dolly Parton hian adam lain thil ro pui tak tak ti anga maya han soi vexian po ani lo jok a hosak na te chu a chalam zong in a mang na sa a alwang chuak na sa rim taka asum tho chwa te chu midang chan puinan amang na sa a hemilam chungchang hi chu ama poala video shan ron siam le thau katuma chuta chuan ron je tel katumanga tin alai phwa hit tak tak te phena thon thungai nom tak tak om te ron soi katum don boka video shan ron siam katum le dona chuta chuan ron je tel katum don ya Dolly Parton hi meche mel cha du om mel mu nuam tak mai ani a chen khat mel chati chi chu alo ni lo mai theya ma se kema ngai dan le mu dana chuanin a smiling face de ama han mu to a azai lai emo ama shim han mu to chuanin a hlim mel mu tur hi om china hei te hianin ati mel cha ka ti a hlim mel hianin ama hi ati mel cha mai ni hinrim mel mu emo lungai mel de ute ai chuanin ril ru ha na le boy na tok ti po sha lo khopa midang hlim mel mu sham te hi an mel po mu hian wam jok shima an mel po hi acha jok nge han ti mai ti ang
ole Dolly Parton chung chang ka soi thei chut khati song kha ni se ka soi to angin a hla phwa hi tak tak te le a phwa na chan te tin a hla phe na thon thu ngaihnawm tak tak om te ron soi katum le anga video shan ron siam le katum don ya ole hle tu te khati song khatun chumatan chuan hani phot mai se video karon siam le tur mi lo ngai chan sak don ya